Ah, ganda. Nako. Basag ko pa. Edmark. Nabasag ko yung tiles. Nabasag ko. Tiles ko na. Ano, tinapakan ko. Sus. Pakidikit na lang. Hindi sir, babaguhin na lang sir. Gawin na lang. Malambot pa pala. Opo. Lahat tinapakan ko eh. Tinapakan ko lahat. Sir, Oh, paano daw po i-resume? lalaki na. Ha? Paano daw po bura? Yung. Wow, okay. Yung malilit, kinain na, no? O may mga nabuhay. Yan. Okay. Yung Pero, malilit, sir. ito. Okay. Bura yung paraan. Randy. I-text ko si Jarel ha. Sandali. Tapusin ko lang to.